Father amene chithunzi chawo tikuchiona chikuseda paskini pa topo amene otonda Moses Balowa azaka 33 ndipo pamene kuyankhula pano atapedwatu ali mchitoposi ya polisi titha kungosimikiza zoti agona ku chitoposi kumeneko chifukwa choti potenga ndi apolisi amene akuyankhulira akuna zoti Father amenewo anawata padzulo ndi agona kumeneko ku polisi enabe kumazakhala ndi funso kuti kodi apalamula chani Father lawa chimene apalamula ndi chani chodana ndi boma kuti mpakana akagonese ku chitoposi ayi ndithu makosana tikonesesa bwinobwino chithunzi chimenecho titha kuona zoti pali polisi pamene paona pali galimoto ya polisi cruiser imeneyo pali ndithu apolisi mifuti yawo m'manja ndithu achina AK47 ndi zina zotero komanso tikaona Father lawo akuonayo ndithu kuti ayima pamene pali mitengo ndikuti ili masamba ochuluka kwambiri onopo tenga ndi apolisi imene akufotokoza kunazo kuti mitengo imeneyo ndi foja wankulu kapena kuti Indian hemp ena amazonera kuti chamba achinyamatawa ndi amazonera kuti ena ganja ena mazakamba zoti widi ndimene amayankhulira komano nditi nkhani yake nditi ndimeneyo imene yapangisa zona kuti polisi yatape amenewa a Moses Balowa ena adokumaza fusa fotokoza ndi bwinobwino moti kodi sinakhala bwanji apolisi anadziwa bwanji kuti Father amenewa akuchita ulimi umenewo ayi ndithu makosana potenga ndi amene amayankhulira polisi yakumene kunchewu amene watu ndi a Jacob Kembo akunena zona kuti anthu akufuna kwabwino akumene amakhala mkulu amene kumene kumaziwa zona kuti ndi kwa Nyemba boma limene la Nchewu ndi amene anapita kukatsina khulu apolisi kuti Father Moses ndikuti akuchita ulimi umene wachamba of course potenga ndi apolisi onse anapitiriza kuna zoti Father amene wakumene amachokera boma la kwawo ndikuti ndi limene la Nchewu komano muzi wake umaziwika ndi zonena kuti kapalamula mfumu yaikulu ndikuti ndikwataine kumeneko kunchewu ndi akuti posatira ndi uthenga umene wa polisi itamva zimenezo ndi pamene anamenya liwiro kupita kumeneko kapeza Moses kwafusa ziwiri zitatu kuti chikatere ndi chani ayi apa pakumwa apambosamba kodi muli ndi chitupa chochitira ulimi umenewo basi nota Moses ukanika kuyankhula ndi pamene apeza kuti polisi yamba kusulasula chamba chimenecho akuti amachirima kuzungulira pamene amakhala nyumba yawo ndi pamene amalipanga ulimi umenewo basi noto mutha kuona kuti chinakula ndithu kwambiri kuti amozewo ziona kuti ndoti anakaipula anakhaza nali ulimi umenewo unapitirira augogodi amenewo amene akuzinena kuti ndi anthu akufuna kwabwino amene mosilaikire ndi kuti ndi manebazi amene amozi anapita no kapereka uthenga umenewo kuchoka pamenepo ndi pamene apeza zona kuti no atapa ulendo nawo kumene ku polisi ndi pamene tione kuchuluka kwa katundu amene ziona kuti anaenda ndithu maulendo angapo chifukwa kuti no Moses anakayiphula pamene papa anakhaza kuti anadusa bwinobwino kuti anthu ankhwidzi amene wasanapite kukapereka ripoti ku polisi ayi ndithu zosayenda makosana nkhani zake nimene zikuyendera kumaneno magaya aku Anyemba kumene makhala Mose pane papande kuti game mwasewera game yopoira kwambiri simunayithe mwamuyika m'mavuto m'bale wanu pamenepa kaya kunali kutamika kaya chane kaya nsanje chabe kuti amene asayiphule chane apapande kuti sizinaende mzanu ndithu mwamuvulaza pamenepa ayi ndithu koma tikatengano ndimene malamulo a dziko amayendera ndikuti Mose business imene amapanga ndi olakwika tikudziwa kale kuti foja amalimidwa alipo ndithu magulu angapo potengera ndi bungwereja limene limadziwika kuti Cannabis Regulatory Authority kapena kuti CRA paja amenewa ndi amene amapereka malaisesi oti anthu amene afuna kulima ulimi wa foja potengeranso ndi mbewu ya foja amenewo mtundutu wa mbewu ya foja amenewo ndikuti amakhala kupereka chitupa kandelo panga maprocessi kupangaso storage penanso mwina kupanga identify misika kumaiko akunjako amapanga zimenezo ndi abungwe limeneli ndi ngati munthu akulima ulimi umenewo of which ndoti most of the time kwa anthu ngati amene achina Moses amakhala kulima foja amene kwambiri amakhala sunoti ndongothera makolamo kumasuta ndi zina zotero ndi polisi podzera kwa amene a Jacob Kembo akunazo nawo kuti amoziwa akhala nondoti akuapitisa kubwalo la milandu kuti no akankhe mulandu opeza kuti akuchita ulimi opanda zikalata zoyenera ulimi wachamba umenewo kuphatiza panepo ndoti foja amene akhano akuntenga kumbitisa kulilongwe kunjako kumene mwaziwa kuti chiteze research station kumeneno akaone kuti kodi ali mkategori kuti wa foja amene nawo chimene timafuna tingoyankhulapo ndi chonena kuti potenga amene nkhani ikubwerera nkhani ngati zimene zisizachilendo kwenekwene zimakhala zikubwera nthawi ndi nthawi kuti mamva zona kuti apolisi kwakuti kuti agwira munthu amapanga ulimi wachamba izi ndizi zambiri zimakhala zikuchitika komano isi high time watimona ngati kuti muna aboma anakhala zoti analowererapo chifatu anthu amene wa lockdown yake imabwera ponena zona kuti akuchita ulimi umenewo umene abomawo samapeza uphindu lina liyonse fana ngasi zinthu zimachitika mwanseri
ndekuti kobisika choncho sapezapo phindu lina liyonse ngati kupanga misonkho osatolera misonkho ina liyonse kwa makosana amene komanso amene takambira kale kuti fodya amene ndionera kuti sangathe kukagulitsidwa ku misika ya maiko ena. Komano mukuganiza kumene tili nako ndikunena kuti anthu ngati amenewa atapanga empower chifukwa choti ngati akuonesa chidwi chomachita ulimi umenewo limene kuti atapanga empower atha kulima za ntchito ziya zakaliya zija. Empowerment yake itha kubwera mwanjira yotere potengeranso kuti anthu amenewa paokha sangathe kulima kokwanirisa ndondomeko mmene zimafunikira potengera ndi bungwe limene la Cannabis Regulatory Authority makamaka kumbali ya ndalama zoti zimafunikira kuti zitipirire ku bungwe limeneli chifukwa tikanena zoona apa potengera ndi mafi amene akulipiridwa kupanga application yokhayo ndi ndalama zochuluka kuphatikiza pamenepo kuli storage amapanganso store ndiwo bungwe limeneli kuliso processing kupanga issue license zonsezo ndalama zake ndi zochuluka kwambiri tizitchula kuti mwina mungokhala ndi picture yamene zimakhalira. So maganizo ndonena kuti anakhazo kuti apezako ndoti anthu kandi alimingala amene akuapeza amene akuonesa chidwi kuapeza kumayika m'magulu kama cooperatives kandi kuti anthu kandi 50 nkuapanga empower potengera kuti license imene imakhazo kuti ndi achaka. So atapanga empower ndikupeza zoti apanga process ina chonse kuno bwino ndikuathandizira kupanga identify misika paja ndikuti fodya ameneyi ali mitundu ingapo pali wina ndi wa medical paja wina ndoti ndi wa industrial. Wa medical ndikuti amapangira mankhwala potengeranso ndi ma elements amene amapezeka mmenemo ngati THC or CBD ndikuti ndi zimene zimathandizira kuti azipanga mankhwala choncho. Pamene wa industrial ndikuti amakhala kupangira achina fiber achina textile komanso mafuta ndi zina zotero. Komano zinthu zimene zizi ndikuti zimakhala zikuchitika ku maiko akunja ngati ku maiko amene ali ku Europe kuphatikiza panepo ndati ku America kuno ku Malawi tili behind singathe kuonesa zinthu ngati zimenezo. So tikakamba nkhani yokhuzana ndi mitengo yokhuzana kuti apange apply ndikuti license yokuti tuluke aina processing ndi zina zotero ndoti ili motaire kuti mwina mungoyetsala bwinobwino kuti ndiyodula motani. Kupanga apply ndikuti nkhani yokhuzana ndi mbewu ya medical mtengo wake ndi $1,000 ndalama zochuluka kwambiri mamiliyoni amene tikasintha kumalawi kwaja. Pamene wa industrial ndikuti ndi $500 kuti akupaseni chitupa ndikuti wa medical ndikuti ndi $10,000 pamene wa industrial ndi $2,000 kuti apange process abungwe limeneli ndikuti wa medical ndi $10,000 wa industrial ndikuti ndi $5,000. Ndalama zimene zoto sizamasewera ndi ndalama zochuluka kwambiri oti anthu amodzi amene alili ngati amoze aja sangakwanise olo anthu awiri sangakwanise olo mwinaso anthu 50 amene tikuonena kuti atengano ndi revenue imene mayendera panopa pa Malawi sangakwanise. Nchifukwa chake timene zoti aboma atalingalirapo bwinobwino kuwathandizira makosana ngati amene wakuti akhale akupanga business ngati imene potengera kuti aonesanso kale chidwi choti atha kukwanisa kupanga zinthu ngati zimene zikusiyana ndi kuaponya muchitobose ngati imene zikuchitikiramo. Komanso chinthu china nchona kuti malicense amene akhala zoti apanga issue ndikuti nthawi yomwe amene akukhala nayo ndi kwa chaka chimodzi ndikuti 12 months license imene yapanga expire akapangenso renew. Ndatakhala zoti apanga empower magayi ngati amene azitha kuthandizira zona kuti panthawi imene athandiza china chonse yani ndikuti processing alima china chonse apanga ndikuti apititsa kunja akagulitsa kumeneko boma ndikuti lipeza zoti lapezanso revenue pamenepo ku misonkho imene angakhape magayi amene akuchoka pamenepo ndikuti magayi amene apezeka zoti miyoyo yawo yasinthaso fakungomaliza kwa business imodzi yokha ndoti miyoyo yawo ikhala zoti yasintha makosana amenewo. Ndipo paja tinaona achikumene pajali ndi a board member akubungwe limene la Cannabis Regulatory Authority pambuyo pa mazaka mbazonena kuti after kusankhidwa ISS andithu kuti apushe ndicholinga yote business imene ikhale anthu akuthamanga chani ndi sitiuza zoti khazi kuyenda motani. Komano mukuona kwathu nkunena kuti makosana ngati amene atathandizidwa zitha kuthandizira kwambiri chifukwa kunena zona amene amapanga ulimi umenewo ambiri ndikuti ndi makampani komanso ma cooperatives akuluakulu amene ali ndi financial muscle kuti atha kupanga ulimi umene bwinobwino of which kuti tionenso bwinobwino ndikuti makampanies amene amapeza zoti mwina ino ake ndi akunja chani ndi anthu obwera. So atakhala zoti apanga empower ma local people ngati amenewa zitha kupeza zoti miyoyo yawo yasintha at the same time ndikuti economy ya dziko kupita pasogolo. Kutheka ndithu kukhala njira yopanga substitute fodya pajatuza kale kuti market ya fodya panopa
ordinary forger ndi kuti natsika pasi ambiri utsatira bwino kumene zinthu zake zikuyendera. So imene atakhala zoti apanga empower magayi ngati amene wathapeza zoti athandizira kupanga boost economy ya dziko. Amene mwankhani zake ene zikuyendera situ zoti mune maganizo pa nkhani imene pamene ukamba zona kuti polisi yako nchewu atapa Moses Balowa pa zifukwa zinena kuti amali mafoja wankulu opanda azitupa zoyeneneza. Ngati maganizo amene alipo mutofotokoza comment section koma molemekezanso maganizo anzathu. Sewole panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News itenje kuti nkhani zambiri zamachitika ndi kuti zithakupezani mosavuta.